Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Siyakudumisa, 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 Khosi, ukuba thina besinobala buhlobo nomoya ongcwele. Hallelujah. Inhlungu yebandla ukumkhonza uThixo ngaphandleni kamoya ongcwele. Uye yedwa wakhutshwa ezulwini khona ukuze azohlala kumoya wakho. Hallelujah. Intando kaThixo iyawukwenzeka xa umoya wakho uhlelwe ngumoya ongcwele. Izulu lilawulwe nguThixo, umhlaba ulawulwe nguThixo. Inhlungu yebandla kukhonzwa uThixo, kukhonzwa uThixo ngembonakalo nangokufaneleka. Hallelujah. Umoya kaThixo ungahlelanga kuthi. Kutheni le nto uzoba neminyaka umkhonza uThixo ungazange uyibone imisebenzi kaThixo isenzeka? Kutheni le nto sivuma ukuhamba uThixo singamboni? Kunabantu abathi bakuhamba ixesha elide bathi
asingeke simkhonze ngaphandle komoya omngcwele. Asikwazi ukumkhonza uThixo ngemizwa yethu. Ifeelings asikwazi ukumkhonza uThixo. Hallelujah. Asikwazi ukumkhonza uThixo singakhange simbone. Bandla kaThixo masiboneliswa ukhonza uThixo singambonanga. Sikhonza uThixo ngoba samkele uYesu kodwa yena singambonanga. uThixo uyabonwa. uThixo uyavela. uMoses ukhawafuna umbona uThixo wavela. Uyabonwa uThixo. Ngophi lo Yesu simamkeleyo? Onothixo ongabonakaliyo. Hallelujah. Bangcwele uThixo uyabonwa. uThixo uyavela. Akaveli nje ngemisebenzi izinto okwenzela zona. Kodwa nexesha umbonayo uThixo, umbona ubuso ngobuso uThixo. Hallelujah. Abakhonjwa kanje uThixo. Amen. Hallelujah. Sikhona isizathu umoya ongcwele awasithunyelwayo emhlabeni bazalwane. Umoya ongcwele kunesizathu, kukhona isizathu. Ikhona injongo yokuthunywa kwakhe. Ikhona injongo yokuthunyelwa kukaYesu. Wawenza umsebenzi wakhe. Sikhona isizathu umoya ongcwele awakhuselwa sona. Kunemakhelwa ambonayo umoya ongcwele. Kunemakhelwa ambona ingena endlini. Kunemandla ebelithi balidlule phambi kwabantu baphile. Ngawuphi losoneliswa nguye thina? Ngawuphi losoneliswa nguye ngoba ingasonele. Ingasonele. Ingathi badlalonele. Lonele nje ungena endlini ikhonze iphume. Bazalwane ngomntu ngamnye umoya ongcwele. Umoya ongcwele ngomntu ngamnye. Umoya ongcwele ngomntu ngamnye. Amen. Leli bandla. Leli bandla. Bekukho isizathu. Utata uzophakama athethe apha. Kodwa sibekhona isizathu. Ngicela usifune eso sizathu. Umoya ongcwele uzokwenzani emhlabeni? Ukuba ngaba sizovele sikhonze nje ngale ndlela sikhonza ngayo, akuzibuza umbuzo abemnye. Umoya ongcwele ubuzo